ase. Itu prithibi te Isor aro wapas ahi jabole ase. Biswas kori lua manu khan ke sorgo te loi jabo. Biswas kura manu khan ke sorgo te loi jabo Isor he. Aji ami khan bhal khobor apni logote anise. Apni biswas kurina Jisu ke biswas kurile sorgo te Isor he loi jabo. Apni he moi laga pap khema kuri dise aro anondan jiban dise. Jisu he ananta jiban dibo. Jisu he apni ke sorgo loi jabo. Aro Jisu Krista tu dunia te wapas ahibo. Biswasi manu ke loi jabo. Biswas kori lua manu khan ke sorgo te loi jabo. Biswas manu ke sorgo te loi jabo. Bhai boini khan aro kokai bhai morom manu khan, apni khan logote aji phujor apni khan logote Prabhu Jisu Krista naam loi kena apni khan logote ahi ase. Ami bi dusra kam te jai jabo, aro apni khan bi apni nije nije kam te jai jabo. Itu age te ekbar, eki logote ekbar bhal khobor hunibo. Ami dunia te yate bisi din nimte aha nohoi. Ami khan joldi jai ase. Aji ami khan ji ase. Kali ki hobo ami khan najane. Jisu Krista ami khan ke, Isor ami khan ke banai dia, Isor ami khan ke matia din te jabo. Hoile bi apni ki jabole, apni khan itu laga jibon samapt hoi kena ja din te kote jabo apni? Apni duita jaga ase. Ekta tu hoile narak te, Isor ke biswas na kura manu khan, Isor age te pap kura khan, misa aro chur kura khan, aro babisa kura khan, aro manu ke chuku jura, marpit kura khan, Isor logote jabo napare. Itu khan ekta jaga te jabo. Bible te Isor kotha te koise, itu manu khan tu norok te jabo koise. Kintu kun kun Jisu Krista ke biswas kurise, tai ami khan nimite, ami kiman pap hoile bi, ami kiman pap hoile bi, tai ami khan nimite, tai morom kuri kena, apni pap nimite, pap laga hajira, mura, aro saja, norok te jabole bodli te, tai cross te apni laga jan, tai laga jan di kena, apni ke, ami ke bachai dibole, tai balidan kurise. Kun Jisu Krista ke biswas kure, aro kun Jisu Krista logote ahe, kun Jisu Krista ke tai laga Prabhu ase koi kena loise, itu manu khan tu hoile sorgo te Isor he loi jabo. Ami khan papi manu ase. Ami khan janam pra pap pra he ami khan ke janam hoise. Ami khan Isor tu ami khan ke bhal banaise, aram thakibole banaise. Kintu ami khan Jisu Krista ke ami khan biswas na kurise koile, aro ami khan laga jibon tu hoile norok te Satan logote ami khan hodai dat kamri kena jola laga jaga te jabo. Hoile bi tate jabole Isor morom ase. Isor apni ke tate jabole mon nai. Itu nimite tai laga jan di kena cross te balidan kurise. Apni kiman pap hoi jale bi, tai apni ke morom ase. Apni dukhia manu hobi, tai apni ke morom ase. Apni likha pura manu bi, lekha pura nathaka manu hobi, apni dhon manu hobi, dukhiya manu hobi, apni takot manu hobi, komjor manu hobi, apni sundor hobi, sundor nohobi, maiki hobi, mota hobi, Jisu Krista ami khan sob ke morom ase. Apni ke norok te jabole mon nai. Itu nimte tai jan di kena Calvary cross te balidan kurise. Apni bodli te murise. Kun tai ke biswas kuribo? Aru Jisu Krista ke apni mon te mati kena, "O Prabhu Jisu, amar mon te ahibi. Aru ami laga jibon laga Prabhu hobi," koina kun aji Jisu Krista ke loi kena tai laga mon te rakhise, mon te Jisu Krista ke matise, itu manu tu Ishwar laga bacha hobo. Aru apni jibon yate khotom hoi kena apni muri jaile bi, aru apni laga atma ekdin aru ji uthi kena Ishwar logote thakibo. Itu nimte aji apni khan logote binti kuri ase. Ami khan kiman din thakibo najane. Ami khan laga jibon tu guarantee nai. Aji yate joma ase, kali ki hobo najane. Aji ami khara kuri ase, amar laga jibon ki hobo najane. Ami khan laga jibon thik na nai, Ishwar hath te ase. Itu nimte Ishwar ke biswas kuribi de. Ishwar Jisu Krista apni ke morom kura laga Ishwar, zinda thaka laga Ishwar, asli laga Ishwar ke apni laga Prabhu kuri lobi. Aru apni ke sorgo te apni ke welcome kuri ase. Aji apni logote itu bhal khobor ani di ase. Sorgo te jabole apni paisa para kinibole darkar nai. Apni hajira phelabole kam nai. Itu apni biswas para he sorgo te Ishwar loi jabo. Ami